Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Dan buat teman-teman yang nonton video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Oke, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul yang sangat menarik sekali, di mana judul video ini adalah bahasa Melayu di Malaysia hilang dan bahasa Melayu di Indonesia kekal. Oke, seperti apa videonya kita akan lihat dulu. Bagaimana penyakit orang tua hamba ya Tuan Dokter? Penyakitnya bertambah berat. Itu demokrasi. Demokrasi apa? Demokrasi terpimpin. Terpimpin kepala kota kau. Mengapa anda berdua ini ya? Dah jadi gila kan? Ayah anda belum lagi mati. Jangan banyak cerewet. Bahasa Melayu dilupakan di Malaysia, terpelihara di Indonesia. Ramai rakyat Malaysia mencampur-adukkan bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris menyebabkan kehilangan banyak kosakata bahasa Melayu. Berbeza dengan Indonesia yang masih mengekalkan penggunaan kosakata bahasa Melayu klasik dalam perbualan seharian. Jadi kalau kita lihat filem Melayu klasik, bahasa yang digunakan lebih mirip dengan bahasa Indonesia. Dan orang Indonesia lebih faham bila menonton filem itu berbanding orang Malaysia sendiri. Perkara ini merisaukan pemerhati bahasa Melayu di Malaysia, salah satunya Zainal Abidin Tahir, YouTuber yang sering memperkatakan tentang bahasa dan budaya Melayu. Pandai bahasa Inggeris ada dia punya kelebihan, tapi ada juga kekurangannya. Kalau semua orang meletakkan diri dia berbahasa Inggeris, siapa pula nak menulis dan siapa pula nak membaca kan? Jadi kita timbullah penulis-penulis yang kurang teliti untuk dapatkan pasaran orang yang tidak berbahasa Inggeris. Dia lebih kepada hiburan, lebih pada perkara yang tidak intelektual lah. Itu permintaan dia kan. Sebab kita tak ada market. Kalau kita nak menulis pun kita tak ada market. Pasaran tak ada. Banyakkan orang cari material dalam bahasa Inggeris. Kalau nonton YouTube pun dalam bahasa Inggeris. Jadi content creator yang bahasa Melayu akhirnya banyak ditonton oleh orang-orang Indonesia. Sedangkan orang Indonesia ni lebih senang yang menonton channel-channel bahasa Inggeris. Jadi dah berpecah dua. Dia punya pasaran untuk bahasa tu dah berpecah dua. Apa lagi kita tidak memperkuatkan bahasa kita, maka timbul bahasa yang baru. Bahasa, orang kata bahasa rojak, berbauran bermacam-macam bahasa. Dan kalau dibiarkan terus-menerus, maka bahasa itu akan jadi dalam masa 50 tahun, bahasa itu akan jadi lain. Contoh kalau kita tengok filem zaman filem Melayu dulu, di Singapura tahun 1950 bawa ke sampai 1966. Bahasa dia lain dengan sekarang. Banyak perbezaan dia. Tu bahasa tu lebih dekat dengan bahasa Indonesia lah. Kalau orang Indonesia nonton filem-filem lama klasik Melayu tu dia lebih faham. Sedangkan anak-anak muda di sini ada banyak perkataan yang dia tidak faham lah. Contohlah masa saya kecil-kecil dulu selalu main baling-baling. Main baling-baling mana kita ambil lidi, di depan tu kita anyam daun kelapa muda, kita anyam jadi bentuk baling-baling. Jadi kita bawa lagi kiri buat tu mainan baling-baling. Jadi budak-budak sekarang tak faham apa tu baling-baling kan. Kecuali orang tua lah. Orang Indonesia ya paham baling-baling. Di atas pohon yang tinggi kan untuk menentukan arah angin. Itu baling-baling. Tapi sekarang banyak ya tak faham. Macam dulu masa zaman kanak-kanak tu kan. Kalau lapar lah, misal kata lapar kan, kat rumah tak ada makanan, kita pergi je rumah jiran tetangga makan. Dia tanya apa yang kau nak ni, menebeng kat sana apa hal? Menebeng dia. Menebeng ni kau, apa kau nak?
Sekarang budak-budak tak faham apa tu menebeng. Nebeng Indonesia ya paham. Masih di Indonesia masih pakai lagi menebeng. Kalau kita makan, kita tangan kita apa cekuh. Orang lagi sebenarnya itu cokuis ya. Air kalau dalam tempat cuci tangan kita masukkan tangan itu nama kobok. Koboan. Bahasa yang dah hilang. Satu buah video dengan judul Bahasa Melayu di Malaysia hilang dan Bahasa Melayu di Indonesia kekal. Ini fakta teman-teman ya, kalau kita melihat kondisi bahasa Melayu di Malaysia. Bahasa Melayu di Malaysia sekarang sudah rusak. Yang kita kenal sebagai bahasa rojak, di mana pemakaian bahasa Melayu ini dicampur-campur dengan bahasa Inggris. Inilah yang mengakibatkan bahasa Melayu di sana rusak sebagai bahasa Melayu sebagai bahasa nasional, sebagai bahasa negara sudah tercemar. Berbeda dengan bahasa Indonesia, walaupun sudah beda nama yaitu bahasa Indonesia, tetapi memang benar hakikatnya adalah bahasa Melayu dan melahirkan bahasa Indonesia. Tetapi dengan segala perkembangannya untuk satu identitas sebuah bangsa, negara Indonesia memberikan nama bahasanya yaitu bahasa Indonesia yang berakar dari bahasa Melayu. Semua orang menggunakan bahasa Indonesia dan hebatnya bahasa Indonesia bisa digunakan oleh semua warganya. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang menarik sekali. Bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.